Horong ni masyarakat adat patupa adat ulaon las ni roha, ala talpas do pardalanan ni tim 11 sian Toba tu Jakarta. Jala sahat do tona ni nasida tu Presiden, lumobi muse hipas do angka nasida mulak sian Jakarta tu Toba on. Ulaon adat las ni roha dipatupa di Pagoda Open Stage Parapat, Kabupaten Simalungun di ari Sabtu tanggal 28 na salpu. Di ulaon i dipasahat horong ni masyarakat adat do hata mauliate tu Mulajadi Nabolon, ala diramoti jala didongani do pardalanan ni tim 11 laho mandapothon Presiden di Jakarta. Jala hipas do muse angka nasida mulak sahat tu bagasna be. Songon partanda hamauliateon dipasahat horong masyarakat i do sipanganon tu saluhut tim 11, i ma itak gurgur, manuk na diatur, tuak tangkasan, mual sitiotio, ikan mas dohot indahan na las. Acara yang kita langsungkan tadi itu acara syukuran kepada Debata Mulajadi Nabolon atau kepada pencipta alam semesta yang telah memberikan perlindungan kepada tim 11 dan keselamatan dan kesehatan sehingga mereka bisa dengan selamat tiba di Jakarta dan bertemu dengan Pak Presiden Joko Widodo. Dan sekembalinya mereka juga dari Istana Jakarta ke kawasan Danau Toba atau Tano Batak, mereka juga selamat, sehat, tanpa kurang apapun. Di ari na salpu borhat do tim 11 mardalan pat sian Toba tu Jakarta, laho mandapothon Presiden pasahat tona sian Toba, i ma tona na paboahon hansit ni sitaonon ni angka horong masyarakat adat andorang sian haroro ni PT TPL tu Tano Batak on. Sian Simalungun, Toba TV mabaritahon.